ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯄꯔꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏꯕ ꯍꯣꯂꯤꯋꯨꯗ ꯋꯦꯕ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯕꯥꯏꯀꯤꯡꯒꯤ 에피ꯁꯣꯗ 25 ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ 에피ꯁꯣꯗꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ 에피ꯁꯣꯗꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟꯗ ꯋꯦꯁꯦꯛꯁꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯗꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ 에피ꯁꯣꯗ 25 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇꯦꯟꯅ ꯄꯦꯔꯤꯁ ꯁꯤꯇꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯃꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯔꯤꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯨꯡꯅ ꯐꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯃꯦꯞꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯇꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇꯦꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯠ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤda ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯁꯨ ꯏꯊꯦꯜꯁꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯞꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯍꯤꯁꯤ ꯁꯥꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯕꯤꯌꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯔꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯤꯌꯣꯟꯁꯨ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯜꯒꯥꯅ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯔꯨꯟꯗꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯥꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯔꯁꯤꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯑꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅꯗꯤ ꯄꯣꯔꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯒꯔꯊꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯂꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯣꯔꯨꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯎꯖꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯂꯣꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯂꯣꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯒꯔꯊꯥꯅ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯄꯣꯔꯨꯟꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯄꯣꯔꯨꯟꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯤ ꯁ꯭ꯂꯣꯛꯁꯨ ꯕꯤꯌꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯏꯌꯥꯔꯄꯤꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯦꯃꯥꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯂꯤꯡꯛ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯔꯣꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒ ꯏꯊꯦꯜꯁꯀꯅ ꯌꯦꯛꯑꯝꯕ ꯃꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯦꯞꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯔꯠ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯗ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯣ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯦꯒꯕꯥꯔꯗꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯦꯊꯦꯜꯋꯨꯜꯐ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯉꯛꯏꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯣꯠꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ahana si yamna kapcharam aigi imung manungna aibu loina thadok tuna chatkre aina hojik phawba isorna hinganduna thamlibasi karigino haiduna kapcharam regnar su asawba amadi nungaitaba punjinduna ahana sibu konbiduna themna bahonari tunglomdagi Floki na mu hojikti aina haikibdu loina chumamagani aidi si thokani na mamangdagi khanglabani makhoi singadu namthak tawba mi ngaktani nangna aikoigi isorgi yathang singbu nathaibadagi mafamduda sikriba aikoigi mi singadu aikoigi isorna kanbi khidribani hojikti nang kanada tainagadoribano haiduna Floki na regnar da nganglammi regnar na ahana si kona yam sauna Floki da Floki aingonda thajaba tham Ethelwolf ki mapam chaadu isor amadi aigi asawbagi maina ikuidana chaklargadaban aina lemna amata tharoi hairagli Floki na makha tahaduna nangi nanakta lairiba Ethelstan di kamdauba hairagli regnar na wafam singsida Ethelstan gi kari mara laibage haiduna hankalagli Floki na thokliba khudingma asi mahakna haibadagi thokhiba ngaktani ningthau Egbert ki manakta pusinduna aikoibu mahaki langda thuannaba hotnakibasu mahakni hojikti nangna tumliba adu mikap thoklo regnar Ethelsna aikoi loinamakta namthak tawduna lairibani hairagli regnar na mu Floki da changsalakuna matangsida Ethels ki maran amata laite lalabasu aigi iran ngaktani haiduna regnar si mamitta mai hauduna Floki da khudombi thinduna ngangli Floki su regnar da yang warauna nangna aikoigi sorgi wasibu karam kanda tagadoribun haiduna kapcharamaga mafamsidagi chatkre Floki chatkraba matung regnar na ahana sida nangna ngasi poribu wafam asi aina taba atopa mida tamkiba laibra haiduna hangli ahan sinasu adom nataba miyo amatada aina paw singasi tamkiba laite hairagli regnar na nangdi ahan oijarabasu nathongna yamna leiba mini naraibaksu yamna phai nangsu nangi imung manung singa unanaba aina thabirani haiduna ahan sigi maraibaksida chuptuna mamita mapi rang chenduna ahan asi regnar na makhori methatuna hatokri regnar na thaba se sumna tawribasi paw si atopa mi singda yaukidanaba ahan asibu hatte yadabagi halibani mathangi sin asidana slok asi mahaki mamangda sigina mahaki macha singbu kalambagi thawdo adu uri hojik mahak mangaknagi tawbadagi humang ana pikaduna mikap tholaklammi adubu mahaki manakta regnar si leptuna leramle regnar na slokta nangna yumsida angangsinggi mamangda oirbasu nangi tawningba thaba adu loina tawramba yabani adudi nattana nangna karigidamak angangsingbu thadoktuna chatlibano haiduna slokta regnar na thina ngangli sloksu regnar da sauduna mathomaram khangdana pangphuda phurammi aduga amuk phamungsida hipthaduna tumna bhonakre mathangi sin asidana Ethelstan gi sinda muk lakre Ethelsi hojik tumambadagi mahaki kaajida makhuna ahoba madagi mangana ma changlaklamni mahaksu masi ubadagi mikap thoktuna thokliba mangana si karino haiduna makhuna sida yengna bhonnaramni Ethelsna makhuna sida yengobadadi mamita saphu ma phujalaktuna karimta ukhidre Wessex lomdasu Judith asi mahaki angang asi pokle masida mapuroiba Ethelwolf su changaktuna angang asi nupara nupira haiduna hangli mayok nabi nupi sina nupani haikre Ethelna Juditha thagatpa phongdoklamduna chingnaba miyeng amaga loinana mafam sire thokre mahak hek thokhibaga ka sida lanmi kharaga laipu kharaga amuk changakli laipu sina Juditha adombu ining thauna dandi pina bagidamakta yathang pire haiduna Judith si pharaga puthokre makoigi praja miyam sigi mamangda Judith puthorokpa sida miyam sina jumangonda athibo wahai kaya ngangbiduna phatta hawdi kaya amasu langchanbire Judith nadi mapuroiba Ethelwolf amadi Egbert marala singakpinaba kanna law khongjari adubu Egbert hoi Ethel hoinade Judith ki wasi taba kauba laikidre hojik Judith asi ukhong amada punduna mayam sigi mamangda pokliba angang asigi mapa asi kanano haiduna hangli adubu Judith na haidokpa kauba laite masidagi Judith ki mana nam asi kakthatlammi Judith su China asi khangduna yam wana kapchari nakan nam asi muk kaknaba honarakpada Judith na Ethelstan bu kauduna kapakli masidagi Egbert na mana kakani haina tawramiba lammi sida khamduna Juditha nangna karigidamakta Ethelstan bu pallibano matang sida mahaka kari mari lainai haiduna hangli Judithna anga asigi mapa adu Ethelstan ni haiduna kanna kapsarakli Ethelwolf ti asengba paw si khangbadagi yamna saure adu mapa Egbert nadi harauri Egbert na Ethelwolf ta thawdo asidi isona khoida bor pibagumbani Ethelstan achamba mi natti mahak isor yam naknaba isor gi mi amani matang sidi ikona saupam thokte haraupam tu e haiduna machanupada themli Ethelwolf nadi mayam sigi mamangda mahaki ijat chokpa wafam ni haiduna yam kanna sauri adubu mapa Egbert na Ethelstan gi magun sing du taktuna machanupa bu themjinkre Egbert na Judith ki manakta changchanduna tilliba miyam sida angang sigi maming thonkre angang sigi mamingna Alfred haina thonkre mamok Judith pusu dandi pigani haina tawrambadagi ngakpikre masidagi sinche mu hongkidana ketekatta muk lakli masida Ethelstan asi
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯐꯨꯖꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯣꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯊꯦꯜꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯕꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯉꯥꯟꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯔꯦꯒꯅꯔꯁꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ ꯄꯣꯛꯏꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯙꯔꯃꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯁꯤ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇ ꯙꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯦꯜꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯁꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯤꯌꯣꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯗ ꯍꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯊꯦꯜꯁꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯊꯦꯜꯁꯇꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗꯗꯤ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯐ꯭ꯂꯣꯀꯤꯅ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯔꯦꯇꯦꯀ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯊꯦꯜꯁꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯖꯍꯥꯖ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯌꯣꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯒꯔꯊꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯒꯔꯊꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯥꯐꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯖꯍꯥꯖꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ, ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯖꯍꯥꯖꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯐꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯦꯒꯅꯔꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯐ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯑꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯐꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯦꯒꯅꯔꯁꯨ ꯀꯥꯐꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯐꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒ ꯎꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯀꯥꯐꯇ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯐ꯭ꯔꯤꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯐ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯐꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯦꯂꯦꯟꯗꯔꯁꯤ ꯎꯔꯦ꯫ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯂꯦꯟꯗꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯂꯦꯟꯗꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯣꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯟꯗꯔꯅ ꯔꯦꯒꯅꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯀꯥꯐ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯦꯒꯔꯊꯥꯅ ꯀꯥꯐꯇ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯟꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯐꯇ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯐꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯤꯁꯇ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯒꯔꯊꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯐꯅ ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯒꯔꯊꯥꯅ ꯈꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯔ ꯑꯩꯒꯤꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯐꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ,
aduna masida ranai khalubagi kari kanaba phangani hairagli Ragnar di magi haunabi party tawduna mayam langliba si lumduna yengbagi thaba ase adumak tawri somdana porunchu party si maning tamna yawninglabasu mamai nama sidi miyam mangchida uningdabadagi machi amada leptuna leiri masida bion changjalaktuna porungi wakhan nungainabagi damak biona oinaduna kesalambi masida porunna bionda nang ai wakhan bu kauthogo nangi damakta ai kanagumbi ma thiribani hairagli porunna makha taraduna ningthauboki nupi oirambi haujikna elender gi nupi oirabi torbi asida bionda yengo haiduna yengalle aduga nupi asi magi nupagi wakhan itau tawdi masaksu phajai masi oina sembirage hairambi biona porunda adumaina nang tawganu hairagli masidagi porunna bionda mu aina thaurang singsi paikhatlibasi aina nangbu nungaina leibdu pam nangi damak khallibani hairagli biona wakhan kitang nungaitana aigi baba Ragnar na haibada nungaina leibasi yamna belu oidina takpi hairagli porunna adubu nangdi Ragnar matti nattedana mahaki wakanga manabasu natte aina hairibasi nangi ai phanabani khallage yengo hairamlaga porunsu chakre somdana ithelsi party tawriba miyam marasida changakli masida Ragnar gi kanggu sing sida nanga yengdaba midyeng ama mangonda yengbiduna nungsidaba midyeng ama yengbiri makoina sumna tawribasi biona Frokina hairamba wafam singdu mayam singchida loina haikraban Ithelsna namdana tamna dum changaktuna roloda wafam ama phongdokna bohonarami masida rolona haugalakuna Ithels aina nangonda karimta hainingai leite hangadaba amadi lei haiduna Ithels ki khudang si paiduna khuji du kai chakre haiduna hangli Ragnar su marumdagi mayamna tawnaribasi sum yengbadagi Ithels ki manakta changjalagli Ragnar lakpadagi mayam sisu Ithels kaimta sokpa ngamdre Ragnar na Ithels pukona puthorlaga mi anauba ama unahange haiduna puthoragli haujik Ragnar na ka amada Ithels si pusalokuna Sindrik kauba lamkoiba nipa ama Ithels ta unahalami Ragnar na Ithels ta mahaksina aikoibu Paris yawnaba pubigani hai haiduna Ragnar se yam haraurammi Ragnar na makha taraduna nangna Paris ki ising adu haurufam khangdabadu mahaknadi khangi haiduna Ithels ta tamjakre somdana biona torbi hariba nupi asi unaduna wari watai saduna khangnaba haukhre aduga Ragnar hoina hojiki lamkoiba nupi manba nupa asina Paris ta changchanba yaba lambi kaya ama taktuna Ragnar ga Ithels ka ta khanghalli mathangi sin asidana Froki si mathanda umang amada hi chanaba machang matum ittana khotana leiringai Ithels tenda hek tawba bhabta i thokpagi thaba asi Froki su mahakna haktuna leiriba umada i kapthorakpasi thengnari masidagi maju wakhan makhanduna phiron prabab loichanduna chenkhre magi nupi Helgana di tanarakuna kadaida chatlibano hairi Frokina Ishorna ingonda yathangama pinabire madu pangthokpa chatlibani hairami Helgana nangonda sinariba thaba adu karino haiduna hangli Frokina kanagumba amabu bali ka u haibagi yathangni nangna matangsida khangaroi haiduna Froki si magi khulai nunglai paiduna chatkhre kritikatana hujik mayamsi mapansida mai thaduna makhogi oiba laisone chai ma saktuna jagoi saduna leiri haujik mafamsida Froki su yokselagli somdana Ithels tena si mahaki isor Jisubu amuhanna ningnabagi damak maira chukhatuna mahakna pairamba Bible asi puthoktuna isor si ningba haukhre Ithels na hojik lai si ningba loisalakpada Froki si manakta yam sauna leptuna leiramli Ithels na ji akiba karimta leitana Froki bu nungsina kaurammi aduga mamitta mapi taduna aigi isor nangna aigi thawai bu section na thambiyu haiduna makhut tinthokuna Ithels si mahaki isor bu adum ningduna laikre masidagi Frokina mahaki singjang asina Ithels bu yanthattuna hatkre masigi sin asina Ithels tengi aroiba sin habdu oire Ithels ki thokliba esibu Frokina mamaida taichanduna apenba magaloina na mahaki isor bu amung ningjari masidagi sinsi hongkiduna Ragnar na Ithels tengi asiba hakchang sibu sagona mata puduna umang ama phauduna yam lapna puraga lagli sagon sidagi amuk lawdaduna masada amuk thongkattuna asiba si ching amada amuk kakhalagli ching maton asida Ithels tengi asiba hakchang si Ragnar na phumbiraga mathanda Ithels wari sabagum saduna leiri Ithels na magi damak tawbiramba singdu ningsingduna amuksu kapjari Ragnar na Ithels ki damak chaina sema cross mark ama magi mongpham asida yungjanbiduna aina hayeng sirabasu nangadi unaba phangaroi maramdi nakhogi sargaduda aigidi changjafam leite ibani se amohana unaba phangaroi dabani haiduna kapchari masidagi sinse mu hongkiduna
ꯔꯦꯒꯅꯔꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯏ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯊꯦꯜꯁ꯭ꯇꯦꯟꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯂꯤꯛ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯔꯦꯒꯅꯔꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫